Lu ngapain, Ding? Bikin pancingan. Bikin pancingan. Iya. Lu bikin pancingan pakai balok. Lah, Mau mancing apaan lu? Ikan lah, masa mancing lu? Buset, mancing ikan pakai gituan. Lah, hebat namanya, kali dapet ikan gede. Oh, Nggak bakal patah. Iya dah. Lu mau kemana? Gua mau ke warung nyari angin. Sudah dah lu. Lu dagang gak pernah laku lu, sampai laku gua doang lu habisin lu ah. Ya ini gua mau nyari angin baru peluk-peluk kenyang. Nyari angin, nyari duit. Buka warung dulu kita. Ah, semoga banyak yang beli nih hari dah. Lah, lu kemana, Ding? Mancing. Lah, kenapa ya mancing pakai balok? Wow, kan main. Udah PA kali orang ya? Semoga laris nih hari dah. Bang, beli bang. Woi, Beli kok. ya pan? Beli kok. Beli kok. Iya, gua mau beli kok. Cakep juga punya lu. Cakep dong. Berapa? Satu, Dua dah. dua. Ya, Buat apaan? Main ntar malam bang. Oh, nih. Ya dah. Oke. Thank you bang ya. Duitnya? Oh iya, lupa gua bang. Mana? Aduh, aduh. Itu dulu. Buat apa? Woi, apaan nih? Waduh, bohongin gua. Rugi lagi gua. Aduh. Nemu ini cacing nih. Cacing pita, mana cacing pita? Wah. Bagus juga nih. Simpan ah. Wah, banyak juga. Ah, cukup kali dah ah. Waduh, aduh, hari ini mancing-mancing. Wah, cacingnya goblonan. Wah. Wah, lama apa dah? Waduh. Wah, udah mau ngerik nih. Buset deh, habis umpannya. Ah. Gue tinggal aja dah. Setahun kali baru dapet. Tiba-tiba badan gue berat banget ini. Aduh. Wah, ilah makin berat banget ini bro gue ini. Waduh. Oi, ngomong aja lu. Es gua dong, Bang. Oh, Es berapa? satu aja. Dua ya? Iya, dua. Sama gua satu. Ya. Lah lu kan yang dagang. Iya. Wah, lah dikit banget. Gak apa-apa, udah gua minum. Bego. Tong Adam gak kesini? Kakak, udah lama dia nggak kemari. Seharian. Lah kan CS lu. Iya, gua gak ngeliat-ngeliat dia seharian tuh. Lu Enak nih. ngapain sih? Lu mau yang apaan? Iya, Pan. Panas dalam itu. Rokok masih ada. Lu dagang nanya dong. Wih minta gua. Ini gua ganti minta satu ya. Utang. Iya. Weh. Buset deh, makin-makin begini baru balik lu mancing. Iya nih. Buset deh. Lu pulang jam berapa malam ya? Eh deh, lagi rame banget ini warung. Rame apaan sih, cuma dia doang. Lah, lo nggak warung sono rame. Wah, iyalah. Ya, jangan malam ya. Mau ngapain? Bareng gua ngenakan ini berat banget ini hawanya nih. Lah, nanti tunggu sepi dulu ya, nanti gua balik. Ya lu pulang ke sono. Ah, Gua mau ngapain? Eh, jajan dulu itu dia. Tahu. Kerokin gua ya. Iya nanti. Lama-lama. Malaman ya. Yang dagang, yang beli, yang jual. Apaan sih dia ngapa sih? Tahu. Jelas begitu, jelas juga ya. Jelas banget. Kawan, kawan. Suara apaan tuh? Apaan tuh? Dali, udah pulang lo? Masih ada itu es? Ada. Begini mulu kita ya. Ada. Ya udah. Udah dua sin begini. Ini ada lagi beli. Iya. Ya kan? Punya orang mana? Bang, rokok gua. Hah? Rokok. Rokok berapa? Tiga? Tiga dong. Buset. Tahu udah. Iya lah. Kan gua Gaya ya? jualan. Udah biasa. Lu mau nggak? Kagak, dia aja. Jale, Weh, ikan dapat banyak. Ikan dapat banyak. Gua mah kagak ngikut. Lah jeding sih tadi. Dia mancing emang iya. Iya, dapat banyak dia. Kagak tahu, dapat bongkok doang. Ya, kasihan banget tuh orang. Kagak dapet dia ya. Kalau tadi lewat sini sih dia. Udah tutup warung, Bang. Catet deh, catet. Loh, Lagi Gua pulang ah, ngantuk. set, lu mau kemana? lagi layangan ikut yuk. Lagi layangan. Iya. Bisa diadu itu emang. Bisa lah. Emang ayam PRT adu. Nggak bisa itu mah, Wah. Bang. Coklatnya satu, Bang. Buset. Coklatnya satu. Coklato. Nih. Mata lu kemana sih ini? Tuh, iya. Satu. Iya. Jangan Kita lupa ya. besok, Iya. Iya. Besok gua nggak jualan lagi. Wah. Utangin gua. Wah, jadi dah. Udah pada makan belum? Belum. Gue juga sama. Aduh. Kepala gue makin berat aja nih kepala gue ini. Gila, badan pada sakit banget ini. Apa ini gue ya? Ah, gue rebahan dulu kali ya, ngaso. Aduh. Bang, balikin bang. Bang, balikin bang. Mana ya cewek gue ya? Gue tungguin kagak ada datang dari tadi nih. Aduh. Wah, sama siapa tuh dia tuh? Hari ini kita putus. Jelek lu. Woi, apa-apaan lu ngatain gue jelek? Kayak lu kagak aja lu. Gue putus lagi sama cewek gue. Aduh, sedih gue jadinya. Yaelah, ngenes banget gua. Hah? Kalau kayak gini, gua mau bunuh diri aja lah. Atau bego. Kali. Hah? Lu siapa? Lu serem banget lu. Balikin bang gantungan saya. Iya, ntar gue balikin dah. Lu dulu merah dah. Serem banget lu, gue takut. Mau di mana lu? Ya, gak jawab ini. Udah pergi apa ya? Aduh, udah pergi dia. Syukur dah. Aduh, gantungan yang mana yang diminta ini ya? Aduh. Oh, yang gue mancing kali ya. Aduh, gue balikin dah kalau gitu. Yang ini apa ya? Keroncengannya ya gantungan. Gue balikin ah. Lupa dikunci bang. Semoga hilang nih berat badan gua nih. Buang keroncengan. Aduh. Aduh, pinggang gua sakit banget ini pinggang gua. Ya Allah. Aduh. Nah, udah nyampe enak kan nih. Bang, tungguin dong. Tunggu bang. Tunggu bang. Aduh. Ini dia nih tempatnya nih tadi nih gua mancing. Oh, udah ya. Makasih ya. Iya, sama-sama. Ah, lah, enteng banget udah buang mah. Terbang. Tush. Oh, bah. Siap. Mantap.